Kasagaran gud man kita, ano, bisan hi ako, diri ako iton maaram hain iton mga proper or iton parkingan, pilahan para pag-pick up hiton mga pasaheros, especially during Sunday, kay kuan naton iton dinhi ha Tanauan, sinisiring nga tabo. Kasi, Mano Nestor, okay la ba iton ha imo or sugad iton nga pamaagi nga may-ada mabutangan naton adton mga designated area hin mga traffic sign? Ay, oo. Dako ito nga bulig actually, iton barangay. Nakakabulig ito kay tungod iton kabutang niya, diri kadamo it mga sarakyan. Oo. Diri, waray na pormal kun hain na kun nagaray, kun hain na parada la. Iton, dako ito nga bulig nga may-ada mga sign dida, mga signage nga angay nira sundon. Oh, actually, ini nga proposal, ano, in luyo hinin proyekto in kanan Barangas. Barangas organization ini iton magpa-facilitate nga magbibiling hin pamaagi para magkaada hin mga signage or mga traffic sign. Salamat kamo kuman ha San Roque, dinhi hin barangay, ngan salamat it iyo pag-offer ito. Opo. Kay at least diri na namon problema pag pinahimo kay ngaran ito sugad nga kabutang nga mga signage, mahal-mahal gihap iton. At least na Ikaw, kana, libre. Ngayon kita ba, ngadto nga mo Tacloban, ha? Ha? Diri. Central 1. Central 1? Yes. Ha. Good morning, good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning. Good morning, anak. Ay, ka. Good morning. Today is? Ha? 19. March 19, nasiring an seremonya na kuno an kamatayon ni Saint Joseph. Amo yana it homily. March 19, 2024. Uy, good morning kamo. Good morning, good morning, good morning. Oo, examen niyo yana. Ha? Kakulop examen gihap, di ba? Ito importante, ha? Uy, ito importante. Aram ka nito, ha? Kita likod. Nakilala ka kami kuan Warren Modesto. Warren? Oo. Oo. Dito kita. Warren Emeline. Oo. Bugtok man si Emeline. Oo. Taga diin ka? Alang-alang. Oo, Alang-alang. Oo. Okay nga aga. Ano yung ngaran? Elmer. Elmer, Mano Elmer. Magsangkay kita. Okay. Ay, maupay nga aga. Mano Elmer. Okay lang, maupod vlog? Ha? Okay lang. Ay, ay. Adi man, no? Man, camera. Okay. Siyahan nga pasahero ko ikaw. O, ikaduha kay siyahan ko akon batos. Magpatod ngay-an kamo ni Warren, aw ni Ha? Bugto ngay-an nimo hi Emeline. Emeline, iya asawa. Oo. Okay, okay, okay. May-ada kay signal. Lugar. Ikaw ini niya. Mga daw. Mga dala niya. Ay, mana, maupay nga aga. Ano na ito? Tikain ka? Aw, nga da, aw, ada ka. Sige baga tikadi ka, kay pasakayon na la. Tikada ka. O, tala. Good night. Oo, baga. Tala na la. Puros kita tin palagas. Halit respeto kita talaga. Oo. Mga nag-iing. Oo, pag sumiring ngani, masakay. Waray, waray parasahe. Kana, libre. Ano kan diri? Ano? Sakto. Basta na, eskwela la maupay, ha? Ah, hulaan la. Ah, hulaan, maupay. Ay, ikaw, kana, libre. Ngayon kita ba? Ngadto nga mo Tacloban, ha? Ah, diri. Central 1. Central 1? Yes. Ay, ngaran niyo? Ian. Ha? Ian. Ian, wala gud nalsapat kamo. Ikaw? Julian. Ha? Ikaw? Kil. Ha? Julian. Julian, ikaw? Kil. Kin. Ano, puros kamo grade 1? Grade 6 kami duha. Oo. Oh, pwede nagsusumat kamo. Sige, nagsusumbat ka. Ano, masakay? Waray parasahe. Okay la ito. Waray parasahe. Ay, hindi la sumakay it spaceship, ano? Ano? Mag-astronaut kamo? Diri. Ayaw kong pag-astronaut. Na diri, piloto, piloto. Basta niyo, piloto. Bahala magpiloto, bahala daw mag-astronaut kamo. Pagdako niyo. Do, masiring na. Isang kay Tonyo, isang kay Tonyo, ha? Pulis ka? Doon, karaod, karadlok. Kaya, ha? Ano ngaran? Charles. Charles ano? Ha? Charles Patanaw. Patanaw? Opo. Charles Patanaw. Okay la maupod ka vlog? Man, nag-vlog ako. Okay la? Pira imo edad? 18. Hain ka man na-eskwela? Saint Paul's. Baga kita nag-i-interview. Diri kay makisangkayon liwat ako. Aga pa. Amo ito nga, siyempre, para magkasangkay kita, napakiana ngaran, an eskwela, sugad la ba ito ba? Pero it importante ito, napakiana ko iton consent ba? Kun okay la, maupod ka iton akon vlog. Nag-vlog ako. Sangkay Tonyo. Di ka nakilala it iya? Sangkay Tonyo. Oo, ay na la iton kay makiawayon ito. Ano it imo course? Grade 12 pa la ako. Oh, grade 12. Pero amo na iton, ano iton, STEM? GAS, GAS ako. Oh, GAS. Ano it karuyag sidngon hit GAS? General Academic. Oh, General Academic. For ano man iton nga kurso? Baga halo-halo nga tanan nga strand. Halo para usa ka. It STEM, ano ito? Science, technology. Oh, science, technology. Usually, it gagawsan hiton mga computer, doktor, nurse. Mga nurse. It para mga engineer, mga nagdo-drawing, mga architect. STEM gyud pala. STEM gyud. Hi, ma'am. How are you? How's your day? Since ko gyap? Oh. How's your day? Okay la. Good. Okay la, maupod na vlog? Ha? Hello. Hi. Ano imo name? Ila. Ha? Ila. Ila? Yes. Kulang yung naagyan, no? Malilate na hira. So, maupay nga aga, no? Adi kita yana didto han atubangan hiton Barangay San Roque Multi-Purpose Hall. Actually, no, usa naton nga panuyo regarding hiton mga traffic signs, mga kun hain talaga iton mga designated area para hain it mga pilahan. Kay base han akon naobserbaran dida han mga naglabay nga mga semana, kasagaran gud man kita, no? Bisan niya ako, diri ako iton maaram hain iton mga proper or iton parkingan, pilahan para pag-pick up hiton mga pasaheros, especially during Sunday, kay kuan naton iton dinhi ha Tanauan, sinisiring nga tabo. So, adi kita yana didi ha may San Roque. Kun diin, ano, kagab-i, nag-chat ako kan Kapitan Erwin Murabi, nga makahimangraw. Kaso, waray gud man hiya dinhi. Adto hira yana kuno, baga may-ada nira kanan mga kapitanes kuno. Adto hira Manila. Oo. So, an aton kakahimangrawon, an aton acting, ano, acting, oo, hi Konsehal Nestor Gasing. Oo. Konsehal, maupay nga aga. Oo. Oo. Maparong ka anay diri may. Kakatubang naton, ano, kahimangraw ta yana hi Konsehal Nestor Gasing, ano, didi ha San Roque. Kabahin ini naton baga gin-aaro nga mga impormasyon or katugutan or kun hain iton mga pag-pinpoint hiton mga An traffic sign. Kasi, Mano Nestor, okay la ba iton ha imo or sugad iton nga pamaagi nga may-ada mabutangan naton adton mga designated area hin mga traffic sign? Ay, oo. Dako ito nga bulig actually, iton barangay. Nakakabulig ito kay tungod iton kabutang niya, diri kadamo it mga sarakyan. Oo. Diri, waray na pormal kun hain ako nagaray, kun hain na parada la. Iton, dako ito nga bulig nga may-ada mga sign dida, mga signage nga angay nira sundon. Iyo, amo ito nga, dako ito nga bulig nga iyo, kumbaga amo it iyo plano, nakakabulig ito it barangay. Oo, dinhi ha San Roque, Tanauan. Oo. Kay, actually, ano, na, usa iton nga baga akon naobserbaran, ano, an pipira ka, an mga naglabay nga mga semana, regarding hiton, labi na ton kada Domingo, ano? Oo, puno. Puno dinhi. Basta kay ngani Domingo, baga tabo gud man. Tabo. Damo tawo. Oo. So, diri naton baga makontrol kun hain na la kita basta-basta mahaw-as, hain na la kita basta-basta maparada. So, an aton kuan ton dida, malikyan an pagtalapas. Oo. An batas trapiko nga diri kita matikitan kay may-ada na pipira, ano? Oo, pipira nga mga INWAO nga natitikitan, siyempre, dako gihapon iton nga kuan hiton, pamaagi. Kaibanan. Kaibanan. Oo, kaibanan hiton ira kita, no? Oo. Oo. So, Mano Nestor, inin ano't imo pwede hiton kuan, kay atang bubuhaton, san-o kami baga makaghimo hiton, hin nga? Ay, an ha akon pamaagi. So, bilang gihapon konsehal hin barangay, baga ha akon, ano, inin makadto anay ha munisipyo, didto ha mga barangay, ha pulis. Pulis, ano? Agod, ano't ira plano dida, kay para may coordination dinhi barangay ngan ha ira. Para makuan, para di waray la kay matalapas inin parte hin traffic kay kanan pulis man gud ito ira la gihapon nga pamaagi. Ira man ito la jurisdiction man nira nga sugad. So, ha ira anay, usa ko man, waray problema dinhi barangay kay nakakabulig ito nga dako. Kay sugad nagtitikadamo it mga tawo dinhi ha San Roque, baga naasenso naman, mura buyag. Inin, basta ngani damo iton sarakyan, kausigon, maupay dalagan iton ekonomiya iton, kuan, iton munisipyo. Opo, oo. So, amo ito nga, tama ito nga iyo binubuhat kay intawon mga tawo la interesado pagpinakabuhi dinhi, sugad mga INWAO, mga pedicab, siyempre interesado na, maaram damo tawo na dinhi. So, kausigon, na-improve iton Tanauan. Opo, oo. So, amo ito nga, tama ito, may-ada na kita para disiplina la iton. Actually, oh, actually, ini nga proposal, ano, in luyo hinin proyekto in kanan Barangas. Barangas organization ini iton magpa-facilitate nga magbibiling hin pamaagi para magkaada hin mga signage or mga traffic sign. So, Barangas Association? Opo. Okay. So, iton Barangas Association, salamat kamo kuman ha San Roque, dinhi hin barangay, ngan salamat it iyo pag-offer ito. Opo. Kay at least diri na namon problema pagpinahimo kay ngaran ito sugad nga kabutang nga mga signage, mahal-mahal gihap iton. At least nakakabulig gihap ito ha amon, iton barangay. Iton, damo salamat iton Barangas Association nga at least ano, nakadaop kamo ha amon liwat, ngan ipapakita namon it amon angay pagsuporta ha iyo liwat iton. So, sugad ito nga iyo pamaagi, daan ako nagpapasalamat it iyo membro nga tanan. Opo. So, actually, diri la iton San Roque, pero unahon anay namon San Roque. Okay. Kay may-ada iton like ha Buntay, ha Canramos, ha Likod. Kay didto gihapon ha Likod, awa ha Canramos, may-ada gihap mga eskwelahan nga mga sugad. Nga kinahanglanon gihapon baga makuanan, matagan gihapon it sugad ha akon nga usa gihapon nga astronaut or siring pa driver hinin nga mga spaceship or mga INWAO. Okay. Damo nga salamat, sir. Oo. Thank you, thank you, thank you. Okay, damo nga salamat. I hope na magtagumpay kamo ngan damo pa it grasya gihap ha iyo nga pakabuhian nga magmaupay it iyo kinabuhi. Opo, damo nga salamat. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Okay. Okay. Sige, sir. So, adi kita yana nadilot didi may police station han Tanauan, ano. Sakto la, ano, kay nakitaan ta an Tanauan PNP, kun diin nagkakandak hira hin checkpoint. Niyan, masasayuran naton kun hin-o iton head hiton kanan traffic. subdivision, ano? Ito. Oo. Picture ako. Oh, but, okay yan. Oh, liwat. Bono. Ay. To be apoy. Oh. Thank you. So, traffic, traffic didi. Sakada hin checkpoint, ano? Sakto-sakto la an aton kuan. So, igpi-pinpoint ta pa ngay-an. Basi naton ginkaon mga nga police station, nga police officer, si Sir Mesias kuno an head han traffic. Kundi amon naka-assign hiya didi ha may San Roque. So, kakahimangrawon ta, kay hiya gud man an makag-pinpoint kun hain an mga designated traffic sign nga sadang butangan. Oo. Hello. Oo. Ay, Rodolfo. Oo, kay an aton gud man hadto panuyo, ano, an Barangas, siyempre, in behalf ha ira, magbibiling kami hin paagi para makagdonar, makag-donate hin mga traffic signs. Oo, proyekto ini hiton Barangas, diri po akon. Usa la ko la nga baga sugo-sugo an iyo ubos nga sangkay. Alo, gada, oy, sangkay kita, ha, upaya. Shout out. Oo. So, makadi kita anay ha merkado. So, okay daw. So, masusundan pa ini nga aton pagpangaro hin mga hibaro kabahin hiton traffic, no? So, waray pa naton kahimangraw hi Sir Mesias. Tatalinghuaon naton, ano, nga makaaro kita ha iya hin insights, makaaro kita hin mga impormasyon kun hain gud talaga adton mga designated area an pagpa-park para ma-pinpoint naton kun hain pwede butangan hin mga traffic sign, iton mga billboard, ano, para baga malikayan naton adton mga panikit or magtalapas hin batas trapiko. So, sugaron ta la anay. Akon la it ini igpapasabot an Barangas nga grupo para may-ada update, ano. So, mauran-uran nga Martes nga adlaw. Okay.